Tá seachtain na hEolaíochta fós linn agus daoine fud fad na tíre ag ghlacha páirt in imeachtaí agus cairde na hEolaíochta. Déantar go leor taide agus stadair ar cuasaí hEolaíochta anseo in Ollscoil Luimnigh agus inniu tá imeacht speisialta ar siúl do ghaltaí bunscoile. Mis anseo le níos mó álamach fin méid atá ar siúl inniu ar campus na Ollscoile. Ina bhímar ag obair leis na DNA an banana agus chuirmid I túbanna. Tar éis an lá bhfualam hEolaíocht a dhéanamh agus mé ní sinne. Ceapan go bhfuil sé tábhachtach hEolaíocht a dhéanamh las muid an sol mar tá sé simúil agus an bhád an sé. Dar leis na hólatha óga bhain siad anna hanamh as an lámór ar campus na Ollscoile agus an cairlinn anseo comá. Sé sproch seach na hEolaíochta ná daoine óga a spreaga chun níos mó suime a chur ar cuasaí hEolaíochta. Agus cé fios, seans go deoch ag daltaí na Ollscoile arás sa tagtha chun níos mó stadair ar dhéanamh ar cuasaí hEolaíochta in Ollscoil Luimnigh. Seán am bhfuil Nuacht Cúla4.